Di malam hujan yang kejam ini harapan hampir padam, tapi kita tetap bersama. Angin kencang, hujan deras. Aku tak tahan lagi. Aku harus menemukan sesuatu untukmu, meski hanya sepotong kecil. Kamu harus makan. Kau lebih butuh ini. Hujan berhenti. Apakah ini tanda harapan baru? Tangan itu hangat, seperti cahaya di kegelapan. Kadang harapan datang dari tempat yang tak terduga. Bersama-sama kita akan kuat.